Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, sur Piment TV, comme d'habitude. Eh ben, comme d'habitude, eh ben, nou lé kontan parske zot lé fidèl, hein, shak semèn, shak semèn a sèt émisyon Plaisir Créole, lémisyon de kuizine. Nou la toujour di la mizik é la kuizine, i plé bokou, i plé bokou a tout le monde. Épi apré, nou na osi in ti pé de kiltir shé nou, dé voiyaz ke nou fé de tanzantan, konmsa, in ti pé dan lé péi de la zone océan Indien. Eh ben, tou lé jeudi, nou, sé la kuizine. Oui, oui, sé la kuizine tou lé jeudi. É sa i dir dopi pa mal de tan déja, hein. Alor, lékip, zot i koné mintnan, hein, nou na toujour in ti pé dé, nou na in ti pé konm dan in ékip football, la, néna lé pèrsone, lé la dopi toultan, i revien toultan, lé titilèr, voilà, lé titilèr. É apré, nou na lézot, sé pa dé ranplasan, mé dizon ke i vien in pé okazyonèlman. Épi apré, nou na dot ke nou retrouv de tanzantan, konmsa, ke nou la zamé vi, é dé jan ki vien konmsa, hein. Eh ben, zordi, sé in titilèr ke zot vèra zordi parske sé Calix. Kisa i koné pa Calix, hein ? Épi Calix, ben, i èm ali bien, i èm bien son ti kozman, son ti fason de fèr, son bann zistoir osi ke li rakont, hein. Li lé in pé sèk sèk, li, Calix, hein. Mé demoun i èm ali konmsa. Ben, nou osi, nou èm ali konmsa. Zordi, li di amoin konmsa, li sa fé in bonpé kari. Parske ali, dabitid, li fé pa rienk inn. Kan Bernard i vien, Bernard Sidabarom, hein, kan Bernard i vien, Bernard i fé in pla. Mé Calix, li, la, in bonpé. La, zordi, sa fé tang. Zordi, li sa fé in pé krevèt la rivièr. Ah non, di pa krevèt la rivièr, di shevrèt la rivièr, hein. Oui, oui, shevrèt la rivièr. É apré, li sa fé in not zafèr, mé sé pa sanglié. Li di, ben, èske li, lé troi zafèr, mi manz pa. Tang, mi manz pa. Lo shevrèt i donn amoin la gout, é sanglié osi i donn amoin la gout. Koman mi sa fé, moin, la, zordi ? Ma fé ali plézir, ma manz in afèr, hein, mé tang non, hein, tang non, ditou. Bon, mi pèrd pa le tan, mi mont laò, li la fine ariv laò, é zordi, nou nora dé Bernard avni, hein. Bernard ke zot i koné, la fé le bol ranvèrsé la dèrnièr foi la, épi Bernard Sidabarom ke zot i koné, Bernard Gou Péi. Ali osi sera la. Lé dé Bernard sera la zordi, nou gout in ti pé la kuizine de Calix. Ben, moin, mi mont la, mé pa tro loin la, la. Épi apré, nou retrouv in instan laò. Lé bon ? Ok, alé, à tout de suite. Moin, la figir pa bon zordi. Alé pa dan trou d'né, hein. La figir zordi. Ah, la figir pa bon, la tèt pa bon, pou rien bon zordi la. Ah bon ? Ah oui. Ben, akoz sa ? Fatigé. Donk, sé pou sa mi rès loin. Rès loin laba. Sinon, moin, mi vien pli pré. Non, rès loin. Lé bon. É zordi, Calix lé la ? Oui, zordi, Calix lé la. Hein, bonjour, Calix. Bonjour, Jean-Claude. Sa va bien ? Bonjour, Néla. Ah, lé bien, lé bien, trankil. Ah, é kan i ariv 1 zèr, fé zafèr konmsa, moin bien, moin. Ah bon ? Ah, le jeudi, lé bien, ou ? Ah, moin bien, moin. Bonjour osi. Bonjour. Hein, madame, mi lès aou prézant aou. Madame Calix. Madame Calix. Ben. Hein, Calix i marsh avèk, konm bata osi, pa san bata. É néna in, la dèrnièr foi, la di konmsa, eh, mi marsh pa avèk mon soulié, mi marsh avèk mon bèrtèl. Hein, apré, li di konmsa, mé sé ou le mansh, le bèrtèl ? Hein, oubien le fon de sak. Alor, sé osi sa ki donn anou in ti koudmin zordi fé la kuizine. Oui, tout à fait. Tout à fait. Parske sa, sé out zafèr osi, sé pa rienk Calix ki fé, son madam osi ki fé kui manzé. Ah, son madam osi ki fé kui manzé. Hein, li di pa nou, mé zénéralman, sa la kaz la, hein, sé ou fé kui manzé, pa tro ali. Ah si, gro manzé, sé li, ti manzé, sé moin. Ah, sa sé in klasik kréol sa, Calix, alor. Ouais. Hein ? Le mésyé i fé kui kan néna bonpé d'moun, le madam tou lé zour. A partir de 8, sé moin. A partir de 8, sé ou. Lé bon, alor, ok, alor. Mé zordi, kosa sa fé la ? Li la, li koné li, kosa sa fé ? Ben, mi voi tout la, lé sur la tab, mi sipoz. Hein ? Néna bonpé zafèr sur la tab la. Mi sipoz. Calix, sa sé koi sa ? Sa, tizak. Tizak, poukoi tizak lé an lamèl konmsa ? Ashar, ashar fé an lamèl. Ou sa fé ashar tizak ? Ben. Ah, donk sé pa in kari tizak alor ? Sé pa in kari, sé ashar. Non, non, ashar. Dakor, alor. É sa ? Sa, baba fig. Baba fig, ta Bernard i gout, di amoin sa palmis. Ah bon ? Li di, li pas ma fine kui, moin di aou kosa i lé. Ah. Baba fig. É sa, ou sa fé koi ? Ashar osi, ashar osi. Ashar baba fig osi. Dakor. Ok. Hein ? É apré, ladan, néna kari ti mizo, la ? Alor, sa, É la, nou na dé paké. Dé paké tang. Sa fé tang an mièt. Tang an mièt. An mièt ? Néna lontan, ben, nou, konmsa, sa, tang an mièt, la, hein ? Nou va batiz ali, parske banna laba i di tang an mièt, mèm dan le sid. Ah bon ? Ah, nou, nou apèl sa, i mix pa, riyèt de, riyèt de tang. Riyèt de tang. Ah ouais. Ouais. Eh, la, sa fé koz ankor domoun, la. Sirtou la, zordi, lé zorèy laba, kan li fé kui tang an Frans, la. Ouais. Li di amoin, fé èk la gout. Sé koi sa ? La gout. La gout. Lo d'vi. Ah, dakor. I atir la gout Jean-Claude osi apré. Sé pa in afèr pou moin, sa, déza, i a pa dormi èk la gout, hein ? Apré, sé de la, nou la fé in ti kari, soi sivé ou masalé, d'apré bann boug i ariv, i manz, va dir amoin. Lé bon, hein, hein ? Sa, sé sanglié. Nou la fé sanglié a la vani. Sanglié a la vani. Ouais, mèm dé ti gous vani pou la dedan. Ah, ou la mèt la vani tout alor. Sa, ma pas Sin-Filip, ma pas Sin-Filip, ma vol si lo pié vani in boug de... Ah bon, in kamarad aou ? Ben, li lès amoin, li. É aou té témoin, hein ? Oui. Apré la, mi koné Jean-Claude konm bann ti marmay, bann zenn marmay. Ah. Kan ou fé kui in manzé dan la sos, tousa. Oui. Manz pa, i vé touzour dé ti bout poulé. Ben. Ben, ma mazine mon garson, Jean-Claude. Dakor. Fé in ti krevèt pou li. Ti krevèt pou li. Ti krevèt la rivièr, hein ? Krevèt la rivièr, ben. Ti krevèt la rivièr, hein ? Mé i trouv ankor krevèt la rivièr konm la, alor. Sa pas in ti filé. Konm zandarm pas filé la nuit, anou, nou pas la zourné mèm. Ah, dakor, alor, fo fé atansion, hein ? Ben. Gard forestié, hein ? Mé lo moun pa tout pran sa, li na son pèrmi, hein ? Li néna, ben, li néna son pèrmi, li, fo li pa ti trap sa. É fo pa oublié, néna Bernard osi lé la, hein ? Néna Bernard osi. Bernard. Bonjour Bernard, koman i lé ? La, lé la, sé ma koman mi alé. Ah. Eh, zordi ou fé bal ranvèrsé la ? Ah, zordi, fé pa. Zordi, nou gout sèt Calix la. Gout sèt Calix. Donn koudmin Calix. Ben, parske Calix pa gout bal ranvèrsé, li, défoi, li, hein ? Ah, té la, li, non ? Té pa la, li. Non, pa de li, mé li té pa la. Ben, voilà, alor, hein. Donk, ben, nou sa komansé. Promié étap, sé koi, alor ? Sa fé bouyi. Nou la mèt sa o fé déza, parske ali lé in pé lon pou kuir. Ouais. Apré, lo rès, sa va, sa. Lo rès, sa va. Ben. Mé bon, nou la tout la zourné. Oui, lé bon. Ben, bon, alor. Ben, nou sa va, alor ? Oui. Hein ? Eh, mé remèrsi gramoun Collet, mésyé Collet. Hein. Boi nèf koko, gran matin, sa té in gro zigo konmsa, sa. Hein. É pou rod manièr, mi di, mi sa mèt té barbèz an marsh, sa koup sa, apré mi di, é, Calix, pétèt pa bon. Parti oir mésyé Collet, la sharkitri Boi Nèf Koko. Ouais. Li dékoup sa pou moin. Ah, voilà. Li néna tout, li, ben. Ben voilà, voilà. Mi remèrsi ali. Lé bon, alor. É la, ou néna afèr pou di ? Ok. Non, ben, mi té vé zis remèrsi mésyé Zil, parske, gard sa, la romarké, la amenn de boi pou nou. Ben, èl la di pétèt si li gingn dan la zourné, li va pas in ti kou. Ben, bon, alor. Lé bon, hein. Mésyé Zil avèk son famé poulé o koka. Sa mèm. Ah, li mèm, hein. Lé bon, alor, ben, nou komans, alor. Alé. Lé bon ? Alé. Alé, lé parti. É donk, la promièr étap, sé mèt lo roti o fé. Mé ou fé revnir lo roti, alor ? Ou fé doré lo roti dabor. Fo doré lo roti dabor, alor. De shak koté. Hein, é la, sé in roti, alor, ke sa fé zordi, alor ? Calix. Oui. Sé in roti. Oui, tout à fait. Sé in roti. Tout à fait. Voilà, ok. Roti a la vaniy. Voilà. É la, lé pa rien, lé pa épisé, rien ditou la, hein ? Pa ankor. Sa, sé koi, sa ? Sé poiv ? In ti pé de poiv, pou donn in ti pé de gou. In ti pé de gou ? Ouais. Sa, sé konm in bon magré de kanar. 5 minit d'in koté, 5 minit de lot koté. Bap, bap. Bap, bap. Hey, hein ? Pa trouv in kouto pou lay ? Eh, ma trouv vié fanm la, laba. Hein ? La, mi pran in not kouto, li, mi di, ah, bon, amoin, la di, hein ? Eh, ou, in kouto malgash, sa. Ben, sa lé méyèr. Lé solid. Hein. Ou pas in ti kou konm in ti razoir. Ah bon ? Bernard, ou fé koi la, lay ? Sa fé lay, ben. Sa fé lay. Hein, hein. An kat konmsa, lé bon ? Hein ? Hein ? An kat, lé bon, ouais. Bon, Calix, sa, moin pran in marmit dolo, mèt in ti pé o fé, touzour. Lo ti jak é lo baba fig osi, mi fé parèy. Pou linstan, mi mèt pa rien. Lès ali kuir in ti pé dan dolo. Ouais. Bon. É su fé gaz, sa ou fé alor ? Mi fé su fé gaz, lo fé laba lé okipé. Ah bon ? É ben la, mi pans a rofé in not fé a koté pou lo kari tang pétèt. Alé, bon. Donk, mi fé laba. Ouais, laba, mi fé pou tang. Oui. Ma fé dé fé pou tang. Voilà. La, li lé bien ron, la. La, li lé zoli, la. Bon, bin, lé, hein. Alé, bon, la, koi, na 15 minit solman, la, non ? Ok. Ah, in ti pé plis, in ti pé plis, la. Hein ? Donk, la, li lé bien rouzi. 20 minit pou rouzi, alor. Mintnan, nou va fé Sa, sé dé gro morso zoignon, hein ? Gro morso zoignon, ki fé revenir. Ouais, ouais. Voilà. É la, sé koi ? Sé de lay, hein ? Sé de lay. An antié ? An antié. Lé zépis an antié. É sa, sé du tin, hein ? In ti pé de tin. Antretan, la salé, hein, osi, hein ? É va salé. Ouais. Eh, tu dis je sale, tu sales, parce que là, on a une prof avec nous, là. Hein, on va poser la question. Je sale, tu sales, il sale, nous salons. Vous salez. Mais pourquoi la marmite, elle est sale ? Ah, moin, mi di, mi mèt de sèl dedan, moin. Mèt de sèl ? Oui. Atann, nou va domann ali. Hein ? Atann, nou va domann ali. Domann. Hein ? Conjuguer le verbe saler. Eh, la, di aou, la, la, di aou lé vakans, ouais, ou sa pa konjig ali, tout sa, ou konjig au présent, au présent, hein ? Vous allez ? Alé, domann. Hein, sa domann, mé la, ou domann in afèr. Oui. Hein ? É, ou lé profésèr ? Oui, professeur des écoles, oui. Professeur des écoles. Oui. Donk, bann ti marmay la, hein, kan i itiliz du sèl konmsa la, hein ? Oui. É kan ou doi konjigé le vèrb salé, je sale, tu sales, il sale, sé koman ? Au présent, au passé simple, au passé composé. Au présent de l'indicatif. Au présent de l'indicatif, ben allez. Donc là, je sale, au présent de l'indicatif. Je sale, ouais. Il faut pas avoir peur de mettre du sel. Voilà. Eh, ou koné le truc, hein ? Je bats la campagne, il bat la campagne, la campagne, pourquoi la battre, mais la jamais rien fait la campagne. Ou aprann sa lékol. Hein ? Et là, maintenant, je sale, tu sales, il sale. Mais la marmite, pourquoi elle est sale ? Maintenant, on va. Et ça, c'est quoi ça ? C'est du muscade pour rehausser le goût. Du muscade, hein ? Et là, de l'eau. De l'eau, là, on noie. Mais il en faudra bien plus. D'accord. Oui, mé kan Madame Calix la ni, é sé èl ki kuizine. Sa, ah, ben, il faut bien de temps en temps aussi, hein. Donc là, on va mettre de l'eau jusqu'à couvrir minimum la viande. Ah, d'accord, alors. Pour pouvoir cuire, et il y en a pour 2 heures de cuisson. Voilà. Oui, Calix ? Oui, di pa tro for, Madame Calix, apré ma di rien, moin. Ah bon ? Demoun gard amoin gro zié. Hein, toultan pou di Calix, Calix i yèm madam, ben voilà, li na son madam. Voilà. É li yèm son madam. Ben voilà, son madam i fé bien la kuizine osi, konm li. Voilà. Ben, hein, é, li la pa di anou sa, li di son madam la pran ali fé ki manz, hein. Non, la di, la di, son madam la pran ali fé ki manz. Hein, an tou ka pou le roti, hein. Ouais. Ouais. Ah ouais. La manièr la rivièr Sin-Lwi mèm. É donk la, i kouv tout zisk'an o. Zisk'an o. É apré, on lès kui, hein. Apré, on lès kui. An fèt, sé in roti mijoté. Koman ou fé la, Calix ? Dé marièt de tang la. Donk, ou pran in kasrol, ou mèt o fé. Kasrol o fé. É apré, ou mèt in pé de tang dedan. É ladan, ou fé in pé d'luil, in ti pé le tin, in ti pé zoignon, apré, ou mèt in ti pé lay. Ouais. Apré, ben, le sèl. Ouais, sé dan ali, normalman, alor. Sèl, in ti pé miskad, poiv. Apré, mi fé kui ali ziska tan li grèn. Ah. É apré, ou tir ali si le zo ? Ali mèm i sort. I sort desi ? Fé kui ali ziska tan li sort. É le zo, apré, kosa ou fé, ou zèt, ou anlèv ? Le zo, sé apré. Non, le zo i donn lé shien, sa tang manzé. Ah. Ben, na dé troi shien isi, la. Sa doi èt shoval pou sa tang. Donn shoval. Sa tié le tang. Le shoval. Le shoval. Sa tié le shoval. Oui, non, le tang. Non, le shoval. Non, le shoval, sa tié le tang. Le shoval, sa tié le tang ? Ben, bien sûr. Non, mé le zo, la, sé i trang, la, le shoval, sa, donk le shoval, non. Non, la di, i pran le fièl, i pèrs, konm i fé dan, avèk le shien. Non, mé ou koné pa listoir, le boa, a Madagascar, i manz pa lé pintad, parske lé pintad, néna lé zo, lé koupan, i blès ali dan son vant. Voilà, sé sa. Oui. Na lapin osi. Na lapin osi, i fo pa manzé. Hein ? Bon, le vin lé ouvèr la. Sa, sé dé konkonm de la kour, sa, hein ? Konkonm de la kour. Donk, in kari tang, sé touzour avèk in salad konkonm, zénéralman. Ah. Sé tradisionèl. Tradisionèl, ah. Sinon, in ti rougay zévi. Ah, bien, rougay zévi osi, alor. Mé zévi, lé tro tar, la. Oui, oui, oui. Lé zévi, lé mir, la. La, kosa sa, hein ? La gout. Sa, la gout. Ah, moin, la gout, kosa ou mèt la gout dan lo tang ? Sa tir gout. Sa tir gout, moin, la. Ah, sa, sé koi, sa ? Sé lo de vi. Sé de lo de vi. Hein ? Mé i mèt lo de vi dan lo tang ? Bin. Bin, i di pa ke lo de vi lé trè fransé, sa. Anfin, koi, oui, bin, tout, la riyèt osi lé fransé, non ? Tout zorèy i fé kui tang an Frans, mèt sa mèm dedan. Bon, parske zorèy, bin, la, i fé kui érison laba, la. Érison, la. I fé kui érison, la. Lé bon, la, OK. É, é apré, la, mi sa mèt dovin, apré. Ouais. É la, donk, sé, an fèt, sé in riyèt, ou fé konm in sivé, sa. Voilà, dépar, sa mèm. Mé apré, la, sé bien, bien, bien kui. Voilà, i grène ali. Apré, i grène ali. I fé sèk dé zour, apré, i manz. I fé sèk dé zour, apré, i manz. Okin ki na léta atann, non ? É la, ou razout in ti pé de vin avèk. La, pou done la koulèr. Done la koulèr. Pou done la koulèr. É nou, kèl vin nou razout ? Nou la pran in vin, sa lavé dan lo frizidèr, laba, hein, dan lo kav laba, dan la, hein. La, zordi, ma kaki mèt sa manz in kari tang avèk in vin royal. Ah, mé la poin glasé. Ma pa imaziné koman sa. Hein ? La, mi sa mèt dolo, fé kui. É la, pou fé kui, fé kui, fé kui. Konm lo sivé, konm lo roti de lot koté, hein ? Voilà. Pandan lontan, lontan, hein ? Lontan, lontan. Hein, an Frans, laba, mi koné lo zigo de 7 èr. Hein, la, mintnan, nou koné lo roti sanglié de 7 èr. Épi apré, la riyèt de tang de 7 èr osi. 7 èr osi. 7 èr osi. Tout i kui pandan 7 èr isi. Bin, 7 èr, hein ? 7 èr. Eh bin, lo mésyé i amenn de boi pou nou la, mésyé Zil, li vien in instan. Bin, donk, li va amenn ankor in pé de boi, ke li va ni. Bin oui, li amenn in pé la. Bin. Parske pou kui pandan 7 èr, fo de boi, hein ? Bin. Voilà. Ah, nou bat pa ninport kèl larb, La Rényon, solman nou, hein. Hein, sa dépan de la dispozisyon. Nou ramas sak lé atèr. Nou ramas sak lé atèr. Mi sa la foré, kan na siklone, gard forestié, i di amoin, Calix, ou ramas tout sak lé atèr, dégaz in pé mon bann santié randoné. Mi di, lé bon, pa de problèm. Ah, rienk atèr. Lé bon, alor. Tir pa anlèr. Lé bon, OK. Ah, bin, néna osi mang atèr. Mang atèr, lé bon pou manzé osi. Ah, non, mé kan moun i di konmsa, pa rien, mang atèr la. Kosa i vé dir sa ? I vé dir ou la pi lo gou, ou la pi rien, ou lé atèr. Ah bon, dakor, alor, OK. La, mi komans fé kui, la. La, ou mèt dolo dedan, hein ? La, ou sa ranpli in ti pé dolo, pi ou lès bien fé kui, hein ? Mi kouv ali, mi lès ali grèné. Lé bon. Hein, ou la pa pèr dé kandiraton ? Hein ? Dé kandiraton. Kandiraton ? Ouais, la, demoun sa kozé la, dé si riyèt tang la. Bin, eh, i falé trouv in non pou tang la manièr banna i fé dan lo sid la. Ah. Bin, in pé di aou bouyon tang, sé pa bouyon tang. É tang grèné, tang grèné. Li rosanm riyèt apré. Ah bon, donk, ah, ou la pa di riyèt. Bin. Mé sé tang grèné, alor. Voilà, kan ou krout ali la, li parèy in riyèt mèm. Ah, lé bon, alor. Dakor, alor. OK, la fami dé kandiraton. Bin. Hein, é èske ou koné la fami dé Zémalou ? Tamalou, tamalou. Tamalou, tamalou. Tamalou, zé bobo partou. Sa bann gramoun an Frans, bin, kan néna dé fami, sa, kan néna dé troi moun apré pasé 50 an, réini azot otour de tab, boir in ti kou, bin, konmsa la, hein. Bin. Sa i apèl sa la rényon de tamalou. Tamalou, mé apré, bann tamalou la, i marsh konmsa, la. Bin. Tamalou, zé bobo partou. Tout néna in afèr pou kozé. Zordi, mé la gout moin. Eh, sa sé mon mal zordi, hein. Mi marsh bien, moin, Jean-Claude. Eh. Mi di aou, mi marsh bien. Eh. Parske ma rofé mon rou, mon rou. Ou la rofé out rou ? Ou voi pa mon rou, koman i lé ? Ou la rofé la semèl ? La semèl, lé fé kosa sa, Jean-Claude ? Bin, sa, sé avèk kaoutchou loto, sa, non ? Oui, kaoutchou loto. Ah bon ? Bin, Madagascar, ma pi semèl, bin, la fé, la rofé out semèl. Bin. É ouais. É la, li marsh bien mintnan. Bin, la, lé bon. La, lé bon, la. Bin, parske amoin, la, kan mi ashté soulié, la, mi ashté pa kat pèr. Ah. Mé solman, mi mèt inn toultan. In sèl. Ah, koi ? Mé sa, soulié la, na 9 an, sa. Na 9 an, soulié la ? 9 an, soulié la. Kan ma rouv plakar, mi di, té, lo kuir ankor zoli. Ankor pa moin péyé. Mi koné pa lo pri, moin. Ah. Bin, la done amoin. Ah. É i vé mon rogar. Eh, Calix, eskiz amoin, mé dernié kou la donn Jean-Claude in pantalon la. Oté, kan li la mèt dési li, ma la ri. Pa bon ? Ah, la fé ri amoin. Pa bon ? Non, mé si ou voi kosa li rosanm dan lo pantalon, Calix. Lé zèn marmay. La, la, mé tro zèn ladan la. Mé sa, lo, eh, sa. Non, bin, eh bin, dési ou port konmsa, bin, dési li fé pa parèy, hein. Ah bon ? Ah, ma la ri, moin, ma di, té, ti tir pantalon la, donk sa ti rosanm mèm pa la. Ali mèm kan li té... Kat zépis ladan, kat zépis ladan osi. Ah, la, ou mèt kat zépis in ti pé partou la, alor, hein ? Eh oui, parske kat zépis, ben, na pa ti ramasé la foré. Hein ? Pran lo tan pou arivé. Ben oui, ben, na pa ti rod sa laba. Hein ? Ah. Ben, na i kour bien. Ben, é ladan osi, ou la mèt dé fèy kat zépis, hein ? Ben, dé pti, dé pti. La, mi la démar lo sivé. Ou la fé in not fé a koté ? Ben. Ah, ben isi, ou pé mèt kat marmit 60, la. Ah oui, sé pi konm lansien fé nou lavé lané dèrnièr la, hein ? Oui, mé tout zafèr i démar pti, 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 ben voilà, apré, sa va, ben. Voilà. Boug lontan, koman té fé la pièr ? Hein. A la min. Ouais. Avèk, koman i apèl sa ? Moul. In moul. In moul. Ben. Zordi, arèt, baf, baf. Dan mashine. Mashine, tout mashine. Ben voilà. Ben, nou osi, nou na in fé la, parèy mashine, sa. Ben. Hein, prèsk a la limit du profésionèl, la. Oui, oui, oui. Gard sa. Ben. É la, sé in ti sos krevèt ke sa fé, hein. In ti sos shevrèt, hein, parske la, sé shevrèt la rivièr, la, hein. Shevrèt la rivièr. Ah. Ou voi, li lé ankor vivan, li lé ankor vivan. Li bouz ankor ? Ben, li bouz ankor mèm. Eh ben. É sé sort pa dan fon la, sa, Calix, hein ? Sort pa la rivièr isi, sa, hein ? Non, sé la rivièr par laba, sa. La rivièr laba. La rivièr Saint-Étienne. La rivièr Saint-Étienne. Anou démar lo tang. Sa fé rouzir, alé. Sa fé rouzir lo tang, alor, hein ? Dakor, ou koné tang, néna tang noir, tang blan. Ah ouais, parèy domoun osi ? Oui, sa lé blan, sa, hein. Donk sa, sé in tang zorèy. Sa, an frans, sa doi dir hérison, non ? Ah, tang noir, tang noir. Sa, sé in kréol. Mèm koulèr ke moin, hein. Sé in kréol, alor. Hein ? Ah, li tang noir la, son zansèt, sé pa goloi, li, hein ? Hein, hein. Donk, fo rovnir asi dan luil konmsa, hein ? Ah, sa, sé pou lo sivé, sa. Pou lo sivé. É ou fé pa bouyi lo tang, ou, hein ? Ah non, zamé. Zamé ? Zamé. Fèy tomat, néna dan zardin, Bernard ? Na fèy tomat, na pié tomat tout dan zardin. Na mèm lo tomat dedan. Dé troi pié tomat pou moin, Bernard. Vo mié sé moin, sa va, parske Bernard i trouvra pa lo pié. Sé bon. Ouais. Bon, lo tan i rovien. Ben, dan luil, moin mi rod lo fèy tomat. Mé bon. Mé bon, alor. Sa, sé Malboro, mé pa Malboro, zafèr la, hein, lo... Mé sé ti kok zordi, hein, sé ti kok. Ah, sé Malboro. Oui. Moin, sé lo malbaré. Malbaré, sa, sé... Ah, la, trouv lo konpèr. Mé sé in malbar, non ? Sé in malbar. É in malbar plis in malbar égale dé malbar. Voilà. Mé moin osi, mi gingn fé lo malbar. Ou gingn fé malbar, ou ? Ah oui. Hein. Zot i koné amoin. Hein. Hein ? Mi fé la kaz moin shèr ke néna La Rényon. Moin de 50 000 éro, mi mont azot in kaz. Apèl amoin, mi atann azot. Ah, la, fo bien lo malbar, la. Sa, sé lo malbar. Bon, bon, mé sinon, moin lé kontan zordi débark la konmsa, èt invité, é ni a manzé, sirtou donn in koudmin, ouais, mi koné pa koué i fé kui. Pa trouvé, ben. Eh, sa va, Calix, Calix, ou la mèt andan, la ? La, sa mèt dé ti fèy tomat. Ou la mèt fèy tomat andan ? Ah. Hein, Malboro, néna in koté, néna riyèt de tang. Ouais. Lot koté, sé in sivé tang tradisionèl, hein. Dakor, dakor. É laba, dan la gros marmit la, sé in roti de sanglié. Dakor. Voilà. Ou pé dékouvèr lo marmit, mé Calix, li èm pa zis in ti kari 500 la, li, hein. Ah, ouais. É sa, sé lo de vi. Hein ? Sé de lo de vi. Lo de vi. Sa, sé la gout. Ah, mé lé bon pou Jean-Claude. Jean-Claude. É de lot koté, nou na dé shevrèt de la rivièr. Shevrèt de la rivièr, la rivièr Jean-Claude mèm, non ? Ah, non, non, sa, in not rivièr, sa, hein. Sé pa rivièr dan fon la, sa. Ah, lé sort Sin-Lwi. Sort Sin-Lwi, sa. Mé mon ami, li la pas la rout pou ni ariv la. Ben, voilà, voilà, li la pas la rout, hein. Ah, mé sé in plézir, sa. Mé sé in travay osi pou anlèv, pou nétoiyé li, hein. Ah, i fo èt pasian, hein. Fo èt pasian, hein. Je dirais même patiente. Voilà, patiente. Mé sé parèy avèk lé zélèv, fo èt pasian osi avèk lé zélèv, hein. Tout à fait, tout à fait. Ah oui. Voilà. La, kosa ou va mèt dedan la, lo tin, kat zépis. Sa mèt poiv. Ouais. Avèk, ah, la bien fé rovnir ali, la mèt, fo pa mèt zépis ou la, hein ? Non, non, mi démar mèm, moin. Ou démar mèm, ou fèy tomat dedan, lo tin, kat zépis, hein. Ou la bezoin in ropa moin shèr, apèl amoin. Apèl aou. Bon, mi donn out niméro, koi. La, fo krazé, ba, sa fé krazé isi mèm. Oui. Sa sé lay, sa, hein ? Sa, lay avèk zirof. Ouais. La, mi sa azout in ti pé poiv. In ti pé poiv pou moin, mon kok. Ouais. Mé bon. Poivré, poivré, salé. Apré, désèl bien. Sa ma azout son vin tout suit, si ou vé. Azout lo vin ? Ah, moin, zordi, moin, manèv Calix, la. Nou va sa. Alé, amèn in ti pé d'sèl. In ti boutèy. É la, la boutèy de vin. É apré, gingn la koulèr. Gingn la koulèr. Alé, bon. Bon, mon frèr. La, ou va déglasé avèk le vin, la, alor. Déglasé avèk le vin, sa fé kui, la. Ok. Sa, i gingn son kont dolo pou kui, la. La pa bon, i donn shoval pou manzé, Malboro. Ah, koman la pa ? Amoin shoval, alor. Ah, ou mèm shoval. Amoin mèm shoval, sé pa bon donn shoval manzé. Non, mé sa, avan té kari la mizèr, zordi, kom i gard kréol, i di, oh, li manz pa tang. Kari rish. Li moukat lo tang. Mé zordi, lo tang, li ni in kari fonksionèr. Ah, ben, mé lé konm in rougay la mori, mon frèr. Kèl fonksionèr ? Ou voi tout le moun, sé in kari tang. Sé sa, mi di, lo tang zordi, sé... Kèl fonksionèr ? Non, mé boug konm nou, kèl fonksionèr, non, mas larzan ankor, nou, sa va, nou rod lo tang, nou amèn lo tang, nou. Konpran, mé ma vi si lo marshé, 15, i ariv 20 éro in tang. Ah oui. Mi di, 20 éro, 20 éro in tang. Oui, oui. Mé la, tang lé zoli, lé pa gra, ou koné, parske néna moun i vann tang tro gra. Lé tro gra, lé... Zèn tang sa, zèn tang. La, lé tomat, Jean-Claude. In pé tomat dedan ? Bin, ala, mi tourn la. Lé parti, la. Parti, in. Li gingn tout son afèr, son sèl. Ah, lé bon pou fé la rout, li, la. É bon, la, la, atann, li fé la rout, alor. 7 èr, 7 èr. Ah, 7 èr. Li la tan sort Tana, ariv ziska Nosy Be. Ah, é la, sa, in ti pé piman. Lé pa bonpé piman dedan, voilà. Non, sa pou dé kari, sa. Ah, pou dé kari, alor. Sé in pé la koutim lo malbar osi, mèt in ti pé piman dan son kari, in. Ah, touzour, in. In ? Lé rar, in ? Lé rar. Lé rar. Piman la mèm, i atir dé sèl dan lo kari. Lé zour la vien zorèy, i mèt piman dan kari, sé ki in zorèy, in ? Kréol. Ah oui, sé in batar sité, la. La, nou fé kui astèr. In pé dolo, in ? La, nou lav dolo, fé gingn tout son zépis la. Nou ranpli bien. Lé parti. Mi mèt ankor in ti pé in instan. In moitié. Ah ouais. Ou pa mèt bonpé de vin la ? Mi mèt in ti pé, konm mèt tomat. Ouais. É apré, talèr, ou mèt in ti pé. É a la fin, mi mèt in ti pé, apré, mi fé krout. Alé, bon, la, lé parti, la. Sa mèt dolo dan lot. É lour. Sé lour mèm. Donk, a mi-kuison konmsa, i rotourn in ti pé, in ? Voilà. Lo roti. Sa, iceberg la, la, la. Ah, lé la, in. La, Calix, kosa sa fé la ? La, nou griy sé poi. La, sé bien, la, sé griyé. Sé gri poi. Mé sé griyé, sa poi la ? Ah, ah. Parèy kafé, li. Parèy kafé. É donk, ou torifié ali, ou la, alor ? Bin, voilà, mi torifié ali. Kan lo po i komans sorti la, nou sa tir lo po, fo mèt dan pilon, nou kraz, mèt in ti pé dolo, kraz, mèt in ti pé dolo, kraz. Ah bon ? Lontan, bin, sa sé ami. Ah, lami, oui. Mon bèl-mèr, moin, té manz sa, rougay poi. Eh, rougay poi, mé non, malbar sa, mé ma oubli. Bin, kan sé pou noir, sé sa. La, Calix, andan la, néna lo ti jak. Lo ti jak, in ? Ti jak pou sa, sa. In, la fé bouyi. É la, ou pèrs ali, la, in ? Kui, eh. Lé sho. Bin. Lé sho, li. Lé sho. Atann la, ouais, mi zèt dolo la. Malboro, ou koné rougay gro poi ? Zamé koni. Zamé koni rougay gro poi. Non. I fé rapèl amoin in pé la, konm i voi. Malbar, sa, malbar. Oui, mé konm i voi pou fé la, i fé rapèl demoun kan i fé grin jak. Ah. Fé bouyi grin jak, la. Ah. Sé parèy, non ? Ouais, mé la, lé griyé. La, lé griyé. Lé griyé. Lé tann ? Ouais. I fo li kromak in ti pé mèm, parske kan i kui dan pilon, la. Hein ? La, pou bonbon piman, i doi èt ékselan. Ouais. Lontan, konm la, sé pi sa. Lontan, Jean-Claude ? Hein ? Lontan, kan té fé kari poul noir. Ouais. Malbar, li fé sa. Sé pou rougay ? Fé rougay poi, bin. Rougay poi. Ouais. Pou poul noir. Té, si Kanal Austral la, tout zafèr nou va trouvé, hein. Mé konm la, ou koné tout demoun isi. Sa fé mon frèr, lé bon, pa bon ? Ah, i sort bien, i sort bien. Non, lontan, kan i fé sèrvi poul noir. Oui. Fé rougay poi. Oui. Apré, solman, ou néna in afèr la. Oui, sa va, ah, bin. In poison. In poul diab. Tanpon. É donk, kosa néna la ? Mé la, sé ou ki fé lo ashar, alor ? Bin, oui, Calix, oui. I mont amoin fé lo ashar. Bin, nou, i koup shové. Oui, bin, nou, i koup shové. Déza, alé pa tro dan son trou d'né. Ah, sa pa lot trou d'né, sa lot shové. Alor, kosa néna la, la ? La, nou fé ashar ti jak dabor. Oui. Alor, ladan, néna lay, zinzanm, oui, silon, oui, kosa néna ankor, Calix ? Masalé. Épi, masalé, la, nou mèt in ti pé. Voilà. In ti poin. In ti poin. Ti poin. Donk lé fasil a fèr ashar, non ? Oui. Pa tro konpliké. I mèt pa tomat dedan. Apré, ou pé mèt sitron, zinzanm an lamèl osi. Ouais. Tomat, ou mèt si ou vé. I pé osi. La, ou pé larg ali la, anvoy. La, mi la. Ouais, pa tro, in ti kuiyèr. Ouais, ouais, lé bien. Ashar ti jak. Hein ? Alé, bon, li lé pa. Sa lé kui, nou tourn solman. Ah, i mèt pa dolo, i mèt pa rien, sa ? Ah, la, i mèt pi dolo, la. Mèt pi dolo, alor. La, i fé bouyi ali avan, hein ? Voilà, lé kui, la. Ah, ouais. Apré, nou mèt otour roti, la. I di roti sanglié sur un lit d'ashar. Ah, bon, alor. Pa glas, hein, ashar. In li d'ashar. Lé bon, alor. I mèt zorié tout avèk ? Tout, tout. Ah, bon, alor. Moustikèr, tout, na moustik, konm la. Lé bon, ok. Bon, sa va, banna, bien, alor. Ouais, lé la, lé bon. Eh. Lo tang ? Eh, lé zamé été krazé, li, amoin pou krazé, la, regard, hein. La, li komans ni an riyèt, li, la. Ah, la, mi voi ali, mé la, li lé... Sa, demoun Sin-Lwi, la, mont amoin fé kui sa. Ouais. Bin. É la, pou sa anlèv tout bann ti zo, la, apré ? Lo zo, la, la. Amoin anlèv lo zo, lo moniman, gingn pa anlèv lo zo, li. Amoin anlèv lo zo pou li. É la, ou pa pèrd sa sou li trang, apré li port plint kont ou. Non, eh, in zo tang zamé tié in moun. La Rényon, moin zamé antann dir in moun lé mor par in zo tang. Eh, gardé, la, ou di, ou anlèv pa lo zo dedan, mé normalman oblizé, parske si ou fé krazé, bin, ma touzour manzé, li di riyèt dann riyèt, li di riyèt tang dann riyèt, la poin lo zo, bin alor. Francis, eh, Toumane, ou koné bien, isi, La Rényon, la, kan i fé in afèr, la, na touzour in ti zafèr la dedan. Bin, na touzour in ti grin sèl. Sinon, nou na pi travay domin. Lopital travay pi. La, pou nou fé sèk ali, rédui ali. Ouais. Pé fé blan, fé flanm ali avèk lodvi la, oubien lès tèl k'il lé. Ah, ah. Bin, li lé konm in paté mézon, hein. Ouais. Bin. On aurait tout vu avec le tang, hein ? Oh, lo tang lé pa fini. La, Malboro pou dir amoin, li manz sarsiv tang. Hein, hein, oui, oui, ma vi, talèr. É gran matin la, ma fine tay tout tang. Hein. Mi imazine falé fé griy inn pou nou gouté. Ah. Té tro tar. Ouais, ouais, ouais. La proshèn, pétèt. Comme on dit, hein, dans le tang comme le cochon, tout est bon. Tout lé bon. Hein. Bin, tout. Mé an fin de kont, in tang, sé in ti koshon, sa, non ? Mé manz pa tro mizo, apré out boush vien konmsa. Ah oui, bin la, o nivo piman mèm, la, li pou fé, koman, rougay poi. Ah. Li la, la fine de, la pou, lé prèsk terminé, ashar de, koman ? Zak, Zak. É la, tann fé ashar de baba fig. Baba fig. Oh la la. Hein ? É la, Malboro, tann fé son rougay poi. Ah, la mèt dann lo ti pé, ouais, ral la min, alor. Banna di, ma boud in pé. Ah, ah, ouais, la, ou in ti pé, alor. La, ou koné, moin la pa ni manzé, moin ni fé in formasion a la Calix. Ah, a la Calix ? Bin, a la Calix. Ouais, é lé danzéré, sa bann zafèr, hein. Ah. Gard lo kouto, moin, in samouraï. Non, mé, hey, ay, ay, ay. Malboro, sa, ou lé abitié viv dan la brouss, sa. Ah, non, sa, non, ou la vi lot dir osi dan la vi, non ? Ah, oui. Ah. Eh, Calix, ou té fé kui in marmit maniok, kui désou ponso. Sou ponso, kan i mèt la bis dovan la kaz. Ah. Mi sa koup, mi sa vol zak in moun, mi rouv in bout, mi tir dé gous zordi, mi afèrm ali, domin mi avien, mi pran dé gous. Ou pran si lo... Eh, ma tap dan lo dir, moin, Malboro. Ah, ouais, ah, ok. Eh, sa va dé doi ziska ma parti lisé. Ah bon ? O lisé, lékol, sa va dé doi. Mi gard banna, ti bot tout zafèr, zordi moin na in rouloto. Zordi moin la ni. Calix la rofé. La zordi nou na in ti pé moiyin. Pa, bin, eh, pa bonpé, ta domoun i vien tir amoin kan ki moin na larzan dan la kaz. Non, na in ti pé, nana. In ti moiyin, ou na in moiyin. Non, ou vé viv, ou vé viv in pé. Vé viv in pé, ou mèt in bon linz, parske lontan ou pa gagné. Alé, alé. Bin, ma pa mèt goni, mé la sapé, hein. Ah ouais, ah ouais, in ti moiyin lé bon. Mé lo pli inportan, sé la santé. Ah, si nout santé, tout va bien. Ah. Di ankor, lèv ou a solèy, di mèrsi Bondié. Voilà. Kan li la koushé la, di mèrsi osi. Parske ou la vi nout zourné pasé. Voilà. La di aou, domin, i apartien pa nou. Hein ? Banna tann fé de la filozofi. Non, mé mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Eh, banna la pa aprann sa lékol, sa ? Fo pa mèt... Ah non, mé parske sé lékol de la vi ke la fé. C'est l'école de la vie, hein. De la vie. Eh, comme disait un grand philosophe, hein, à l'école de la vie, on n'apprend pas, on se bat. Tout à fait. Voilà. Eh, anfin, ouais, Jean-Claude, la, sé ou i devien le grand philosophe. Ah non, mé fo répété les grandes phrases. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, mé mèt pa, lé bon. Bon, Calix, kosa la arivé la ? La, la fini. Eh, kri sa kouyaz, kri sa kouyaz la. Eric. Li apèl rikrik. La, oui. La, lé bien kui. Normalman, mi koup in pé plis, moin, mé Atoumane i èm pa. Non, non, bin la, lé déza kouté, la. Atoumane, sé ousa ? Akoz i apèl aou Atoumane ? Atoumane Zamzam. Ah, Atoumane Zamzam. Sa, in ti non gaté, sa. Ma té konplété, mon Kalis. Mé konm li film, mi pa di le rès. Non, mé di le rès. Le rès, sé koi ? Hein ? Sa fé flanm ali, la ? Sa flanm ali, ouais. Koi ? Avèk lagnol, la ? Lagnol, la. Mé na, mon frèr. Hein. Ouais, mé sa koi, ou di pa devine mèt ? Mé non, i flanm ali, kan mèm. Flanbo. Ou di 14 juillet. Flanbo. Alé, gard, alé, sa bril. Out zalimèt. Ouais, mé èske li lé, bin, pran in brèz. Parti an Frans, la, li la amenn in ti pé avèk li. Sé in rom la Frans. Bin. Sé in rom la Frans. In rom. Avèk in tang La Rényon. Dakor. Mé i fé bon ménaz konmsa, non ? Mé La Rényon lé métis. De tout fason, nou, péi métisé, nou. La, mé voilà. É la, ou larg dan la flanm ? Voici la gout la pa flanbé la. Ah. La gout. Mé mèt sa dan in koli, mi anvoy boug la, moin, mi di, ba, la gout, lé pa la gout, sa. Ou tir pa la gout, mon kamarad, ou la. Ah. La flanbé, li. Li flanm, in kou li pas sho. Ah, i flanm, la, mé solman, i voi pa. Ah, i flanm, in. I flanm, i voi pa la flanm. Bin, ah, i voi. Par isi, i voi sa flanm. Ah bon ? Dakor, sé in flanm, in. Voilà. Ah oui, oui, mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali, mé dan la kaméra, mi koné pa si i voi ali, in. Bin, sé in flanm invizib. Non, fo, té fo... Lontan lavé linvizib, konm la, na flanm invizib, ou koné ? Jean-Claude, té fo pran la flanm an dsou. Ah, dakor, ouais, ouais. É kosa i devien Ti Claude ? Ti Claude. Kamarad Calix, sa, ti zorèy, ti... Damourèk. Ah, di anou, Claude Damourèk. Bin, li la tonm amouré laba, li rès Madagascar mintnan. Aïe, aïe, aïe. Claude. Claude les oreilles. Bin, Claude les oreilles, Claude les oreilles, Claude. Voilà. Amouré de Saïda, li. Dakor, malgash, li la tourn su la tèt. Non, li la tourn la tèt. Bin. Li la tourn la tèt. Mé li san ali bien laba, in. Ah. Donk, vo mié li rès laba. Eh, li lé rotrété, kosa ou vé sa. Ouais, ouais, ouais. Eh, le bonheur lé partou. La ou sa trouvé, ou rès la. Erèzman ankor. Erèzman. Erèzman ankor. Ouais, avèk Kanal Austral, la, Jean-Claude. Ah, bin, bonpé boug i roviv, in. Ah bon ? Ah, bin, out ti mo an finès la, out ti fraz finès la. Ah bon ? Eh, lé pa an finès, alor, an finès. Atoumane, pa konmsa ou di ali. Boug mor, ou fé lévé. Ah non, alé pa di ali, li. Di ali la. Di ali, déza. Di ali. Ah, di ali, di ali, géri demoun, mé fé pa lèv le mor. Mi di gran matin, kan moin la lévé. Ah. Moin noré zamé di, moin té sava fé rougay poi. Rougay poi. Ouais, dé. Ah, sé... É la, nou la kouzin, la, néna piman, fine krazé avèk la, néna piman, poi. Ouais. Alor, la, mi sa mont azot koman i fé in ti pé luil doliv. Ouais. Gran shoz. La, luil doliv, in, donk nou itiliz bien de luil doliv, la, in. Hein ? Exactement. Calix, sé ou le patron isi, li itiliz luil doliv, hein ? Ah oui, oui, oui. La ou fé plézir Claude Damourette, ou la. Ah oui, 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 hein. Mèt luil doliv. Mèt ankor in ti pé, mon frèr. Mèt ankor in ti pé luil. Oui, parske an fèt, li na in pat konm la, in pat. Mé kosa ou fé luil doliv la ? Ah, lé bon. Sa boir luil doliv. Eh, la, moun i boir. Solman sé boir azin. Promié inprésion, boir azin le matin. Mé la, azin, non ? Non, non, azin, li lé azin. É la, ou sa rajout in ti pé dolo avèk. La pi dolo dan Calix. É la, li fé atann amoin. É apré, li rajout pa dolo. Hein ? Voilà, la, in ti pé dolo, hein. É apré, le sitron. Mon médsin, moin, li di amoin, li di, zoignon la, ké la, lo, sé zoignon la, mèt dedan apré, la, hein. É la pat, i devien in pat in pé konsistan. Apré, la, i fo mèt in pé dolo ankor. Mé ouais, bien, voilà, bien, ouais. Pik in pé, koman ? Oui. Pik in ti pé. La, ah bon, la, voilà, lé bon. Bien sir. Le matin, ben, parèy, hein, lé karna, ah, otan fé koi, la ? Ah, moin, mon kari piman, moin, salad konkonm. Ah, salad konkonm, alor, ouais. Ouais, parske dan le poi, la fini, hein. Ah, moin, kan li fé la, moin, laba, la, sa va alé in ti kou, la. Démar krevèt, la. Ah, démar krevèt, alor, hein. Donk la, ou la mèt in ti pé zoignon dedan, sa fé in ti rougay, voilà, mi fé dabor ma sos. Sos krevèt, hein. É apré, mi mèt mon krevèt dedan. Dakor, voilà. Alor, é apré, néna sèrtin, i fé dabor frir in ti pé le krevèt avan de fé la sos. Ouais. Ah, ou fé la sos, pi ou mèt le krevèt kri dedan. Voilà. Le gou lé méyèr, ou pèrd pa le gou. Ah, kan li devien rouz avan, lé bon, hein, osi, hein. Ah bon ? Ah oui, ah oui, ah ouais. Mé alor, di amoin sa, demoun dan le sid i fé in manièr, demoun dan lès i fé in manièr. Tout à fait. Ah bon ? Si, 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 si. Lé diféran. Shakinn néna sa fason de kuiziné. Shakinn sa zafèr. Donk, ou mèt zoignon. É moin, mi èm bien fé revnir lé zoignon, apré solman mi mèt le... Apré, ou mèt lé zépis, hein ? Voilà. Bien, la, salad konkonm, hein, salad konkonm. Piman, de sèl, zoignon, hein ? Sé tou ? Ah oui. Pa bezoin plis ke sa, in ti pé d'luil apré. É la, ou itiliz luil d'oliv osi, oubien ? Ah, mé la, luil d'oliv, otan di luil d'oliv. Non, mé omoin, konmsa, nou lé an bone santé. Konm shoval, voilà. Ou mèm shoval. Alor, luil d'oliv la, lé zone, hein. Alor. I mèt pa bonpé, sa. Hein ? Zoignon. Sa, a mon avi, la promièr foi sa manz salad konkonm avèk luil d'oliv, hein. Ah, bin, ou koné, konm la, nou vien avèk barèy zorèy isi, nou, laba, la. Nou arèt avèk luil, lé sié, sé pa vré, la. Voilà, donk, anou osi, luil d'oliv. Ouais. Voilà. É, lé inportan pou la santé, luil d'oliv. Luil d'oliv pou la santé, bon. Sé bon, voilà. Apré, lo gou, nou koné pa tro, hein, i shanj in ti pé. Parske nou lé abitié avèk in gou. Nou lé abitié avèk in gou, lé pa parèy, bin. Pa parèy, hein, hein. Mé luil d'oliv, zénéralman, lé bon. Lé bon. Luil d'oliv, ou pé boir sa pir. Ah, ma vi, mésyé Zil, talèr la boir sa pir. Voilà, hein. Ouais. Atann, mé ékout la, bien, é bin, é Calix, kosa sa fé, bol ranvèrsé avèk riyèt tang ? Oui. Ah bon, mé kosa sa ? Mé, é, bol ranvèrsé, la. Bol ranvèrsé, fine fé, la, bin. Sou la près. Bol ranvèrsé, samdi, bin. Kosa ou vé, ou vé in pli pti ? Bol. Sa, sé lo riyèt de tang, hein ? In pli pti, bin, ou sa trouv in ti bol. La, li fé in bol ranvèrsé avèk in riyèt de tang. Sa bol lé bon. Donn sa mèm, lé la, voyé. Hein ? Lé la, amenn. Ah, la oui, la oui. Bin koi, fine gingn lo gou ? É voilà. Sa sé in rougay la mizèr. Sé in rougay la mizèr, rougay poi. Oui, voilà, voilà, voilà. Rougay poi. Rougay poi. Hein ? É la, anfin, tout sa lé bon, nou di la mizèr, nou. La mizèr, mèm la, bon, lé a porté tout lo moun. Sé lo méyèr, kouyon. Lé a porté tout lo moun. Sa, sé pou mèt dan rougay poi, sa, la, mé la, konm mi oi, domin, mèm moin, lé néna larzan, bin, mi mor mizèr, mèm moin, la. Bin oui, voilà. Mé sé lo méyèr. Ouais, é talèr, lo mizèr i kout pli shèr. I kout pli shèr. Fo sa rodé, ou la vi lo tan ke nou la pri pou fé ali. Ah. Ouais. Eh, na pa Catherine. Eh, pa mèt sa dedan, hein. Parske moin lé noir. Non, parske... Ah, Jean-Claude. Mé ma pa di sa, Jean-Claude. Calix, ma di lé noir, pa de, yo, té... Ou koné bien, moin lé noir dopi lontan. Mé moin osi lé noir. Ma pi koup la osi, hein. Atann, mé kosa ou la fé la ? Ou la mèt dan in fèy banane avèk in fèy fig dési, apré ou ranvèrs. Ranvèrsé. In bol ranvèrsé, in riyèt ranvèrsé. Voilà. Voilà. Ah, riyèt de tang. Ah, là, là. Bann létin la i dépas. É sa pou lo sèrvis, sa, alor, hein ? Pou lo sèrvis, ou fé konmsa. Non, sa sé pou la prézantasion. Pou la prézantasion, hein. Sa, pou lo sèrvis, la prézantasion lé parèy, hein. Bin, apré, lo gou, parske néna in mésyé i apèl Calix isi, li koné pa kosa i vé dir la prézantasion, lo sèrvis. Li fé in diférans ant lé dé. Ou koné kosa i lé, sa ? Bien sir, mi koné kosa i lé. Ah bon. Calix, hein. Calix. Alor, sa, sé ma fiy, ma fiy avèk mon ex-femme. Ouais, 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 ouais. Caroline. Caroline. É la, la fine mèt lo krevèt dedan. Oui, zis pou fé revnir roz. Oui, voilà. É lé zéspri. Oui, lé zéspri osi, mé lé zépis, ou pé pa mèt. Lé zéspri, lé zéspri. Ah, bin, bien osi. Lé zépis vont venir après. La, sé zis pou donn la koulèr dabor. Li apèl roz, i fo li vien roz. Voilà, sé pou sa, hein. Ou lès lo krevèt roz. Voilà, bien roz. Ma konpri, madam Roz. É ou fé konmsa osi, ou mèt lo fé vnir roz lé krevèt avan pou mèt lé zépis ? Non, mé moin, mi fé pa marsh roz. Ah, sé akoz de sa, hein. Lé bon, la, ok. Sé pa grav. La, nou fé krevèt in koté revnir, épi de lot koté, lé zépis dan la marmit. Voilà, lé zépis dan in ot marmit. É la, pou sa mélanz lé dé. Apré, mi fé ma bone sos é apré, mi mélanz. Dakor. Apré son lézir krevèt la, ouais, parèy siro kan i sort lizine Boi Rouz. Ah bon ? Bien konsistan. Lé relevé. Lé relevé. Dakor, alor. Mé li pran lo tan toultan, sé pou sa ma di, li fé sa zordi. Lé méyèr ke moin. Alor, Jean-Claude, ou la invit banna pou manzé oubien pou ramas fimié ? Non, mé Malboro, ou la bezoin in pé fimié pou son bann plant aquaponik, la. Sa lé trè bon pou bann kapilèr. Kapilèr. Ah, kapilèr. Pié piman osi, bon. Ah bon. Bin, donk, di kou, avan manzé, sa ramas in pé fimié. Omoin, konmsa, apré, kan li fini manzé, son min, pa bezoin alé romèt dan la fimié. Mé li gingn manèv, li, la. Ah, non, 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 non. Malboro ! Ou la gingn manèv ! Regard le père, le fils. Ouais, ouais, in instan. La mi oi sa. Ah, fimié shoval, sé méyèr. Ah, oui, oui. É la, lé bon, la, la fini, la, alor. Ah, moin, manèv. Ah, ou manèv ? Non, mé tay inn. Mé tay inn, apré, mi tay lot. Voilà. É donk, la, li koup, alor, hein ? La, li ash. Li fé lo transh, parske la, li sorti lo zo, la. Ah. Bin. Eh, zoli, sa, moin. Lé bien, hein, la 40 zour. 40 zour. Non, koman i di sa, lé kui. La 4 èr. Non, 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 laparèy kangourou, lé kui an 76 èr. 76 èr, tu sais, ce matin, on a parlé de 7 heures, là, maintenant, on arrive 76. Eh, toujour. É la, ou dékoup ali, hein. Toujour avèk son gran sab la, hein. É ou gingn bien manié out gran sab la, hein. Eh, mon gran sab la, la. Hein. Bin, sa la, sa pou tout zafèr, hein. Mi oi, mi oi. Mank in pé de kuison. Ah, lé bon, lé bon, la. Oublié, ou la dépas amoin, ouais. La kuison lé bon, li. La kuison lé bon. Kuison lé tro bon. Koman la, apré la, Calix, ou tir amoin, fo koup ali dan le sans du fil. Sa mèm sa fé la. Parèy de boi sa, alor, fo suiv le sans du fil, hein. Mé té koné pa, moin, ou té menuizié osi, Atoumane. Hein ? Bin, akoz ou té bo, hein, sa fé lé vidéo. Non, mé atann. Ou atann, la. Alé la, filme, filme pa. Eh, sé bo, la fé lé vidéo. Eh, sanglié la kouri. Ankor vivan. Bin. Calix. Voilà. Lo zo la mèt o milié. É bin, sa la oublié, la vaniy, oublié mèt dedan. La mi bèz, oui. Mèt la vaniy, ah, mèt pa. Non, apré, apré. Ah, sé la dékorasion. Ah bon, dakor. Pankor fini. Donk la vaniy, sé apré, alor. Ah, la, oui, la, sa, sé... Ah, ou sa boushon marmit ? Ah, alé la, alé la. Lé la. Eh, ou na boushon ? Lé la, la di boushon marmit. Bin, boushon marmit, sa. Boushon marmit. Sa, sé konplètman le sud, sa. Sa, sé le sud, sa, hein. Ah oui. Eh, eh, parske dan l'Est, i di pa boushon marmit, i di kouvèrtir marmit, non ? Ah, ou di kouvèrtir marmit, ou ? Kouvèrtir marmit. Eh, dan le sud, laba, i di boushon marmit. Eh, dézolé, boushon marmit, alor. Boushon marmit. Ah bon, alor. Tout sak i fé avèk boushon mèm. Tout sak i fé avèk boushon. Eh, bon. Eh, é tout sa, tout dor avèk sa kouvèrtir. Donk, nou dor avèk marmit, nou. Ah, nou dor pa. Nou dor, nou dor. Alé, mi gout, mi gout. Gout, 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 gout. Ah, voyé, toujour, non, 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 la fille ariv tar, sé pou sa. Ma la voulu di sa, morso gra la, mi èm. Mé bon, bon, bon. Ah oui, le gra. Eh. Le sèl. Fais-toi plaisir, Bernard. Au niveau du sel. Mé bon, pa tro de sèl. Non, fo pa tro de sèl, apré, ou va... Non, di le gou koman i lé. Apré, na ankor zafèr mèt ladan. Ah, sinon, ankor zafèr, rajout ankor in ti grin, la. De sèl ? Ah, ti grin. Pou ke i rant dan la shèr. Dakor. Non, mé zistoman, pa bokou, sé pou sa k'i fo koupé avan é apré rajouté in ti pé de sèl. Non, la, nou sa mèt la sos Bernard. La sos Bernard dedan. Mé de koi, béarnèz, moin, sa... Pa béarnèz, hein, la sos Bernard. Bernard. Bernard Coindin. Sa rajout ankor le tin dedan apré ? Non, normalman, non. Dan le tin fré la, non ? Le tin, non. Le tin. Non, le tin lé bon. Dakor, on mélanz. Nou dégaz la tab. Eh, sa lé bon roti, sa. Ah, ba, sé di. Non, non, in bon zigo. Non, i transh bien. Oui, mé Calix, pou in foi, sé pa ou la fé, sé Rose la fé, hein. Mi koné pa, mé amoin i dékoup la. Ah, bon. Amoin dan le bèzman la. Mé sé ou na méyèr kouto. Caroline, la ou sa mèt la vaniy dedan. Oui, tiens, zot Kanal Austral la. Tout le moun i fé la kuizine. Sa la osi. Ah. É la, gard ali konmsa dedan. Konmsa, konmsa. Ou papa la di, ou larg konmsa, ou larg konmsa dedan. Hein ? Mé va sanz le gou pétèt, hein ? É kosa zot i gout lé bon la ? Ala. Sé koi sa ? Ti sos krevèt la. Ti sos krevèt la. La fini ? Eh, ma pa vi amoin. Oui, koi ? Ah, moin, manèv, moin. Ah, ou manèv ? É la, ou la gingn dedan. La, la, dedan. Rose, s'il te plaît, mi gingn gout in ti kou lo sos krevèt, s'il te plaît. Koman ? Gout in kou. Mi gingn gout in ti kou lo sos krevèt, s'il te plaît. Gout lo sos krevèt, alé, eh, mi gout, mi gout rienk lo sos, hein. É sho, moin. Sé pa bon, la, non, moin sa ziré, moin, la. Di pa. Non, i fo pa ziré dan télé. Alor ? Mé sé pa in mang atèr, hein. Ah. Ah, sé in mang anlèr, hein. Sé pa bon ankor de sa, sé dan glasièr, bon, hein. La fé le dévo kasé. Mi koné, hein, zordi kosa mi sa manzé. Hein ? Ah bon ? Mi koné kosa mi sa manzé zordi. Sa i lé, ou fine fé out shoi, hein. Sa i lé. Eh, sa pou tienn, sa pou tienn la gout. Ouais. Bin, akoz ou koz morisien, zot la ? Ah, hein ? Ah, bin, konm ou sa ? Hein ? Konm ti fitèr la, la, sa. Eh, parske la viann na de sik osi. La viann, bin oui. Eh, pa le sik, le sik. Ah, le sik. Le sik de la viann lé dedan. Si li zèt de lo la, le sik de la viann, sa va. Donk la, i fo lès ali sèk in ti pé, hein. Rédui. Sa, i rédui, lé pa, lé bon dan 5 minit, la. 3h30. Atann, Calix, momon fine di manzé, la. Eh, kèl èr mèt roti midi ? Non, dopi 10h30, mèt roti la o fé. Ah, sé pa kui. Eh, mé bon, dopi 10h30, la, lé 3h, morso. Eh. La, sé pa kui, alé, marmay, marmay la, va, non, moin, sanglié, di alor. Mé ti sé in vié sanglié, mon aou la, non ? Eh, machin la di, li na ankor lé dan, li, hein. Toumane. Toumane la di, di Calix, nou na ankor lé dan, nou, té, la di, tiens. Hein ? Lé pa Toumane, Toumani. Eh, Toumani. Ma touzour di isi, mi donn pa in moun manzé pa paré. Vo mié ou vomi ou la fin ke ou vomi kan ou fine manzé. Sa, ou koné sa, ou ? Donk, i fo lès ali kui ankor in pé, alor. Lès de lo sèk. Atann, ma mèt de boi dsou. Ma mèt de boi dsou. Mèt de boi dsou, alor. Allez, konbien ? Sa va, sa va. Dans 5 minutes, fini, la. Dans 5 minutes, fini. 5 minutes. Ben, ou la vi lèr, 3 zèr, pa loin. 3 zèr. Mé bon, pi aswar la. Mé Cézil, li donn de boir, di. Li donn de boir. Ben. Non, mé i rès pi gran shoz. Cézil, li donn de boir. Mé Cézil, li trap son moustas, li tourn mèm konmsa. Li tourn mèm son moustas. Li la fin, hein, kan li tourn son moustas konmsa la, hein. Li la pou kalkilé in afèr, li la. Ouais, sirman. Ben, pou kalkilé kosa li sa manzé. Ben. La sos la fini épési, lé bon la. Lé bon alor. Lé bon la, i rès in ti instan, mé lé bon la. In 12 minit. Té, ou lé prési, hein ? Prési. Moin, mi di 5. Ah, ou di 5 ? Ah, mi di 5. Ben, né la, ou di konbien minit ? 15. Moin, kom antrénèr la, moin, Didier Deschamps. Non, mi di 5. Moin, kom Didier Deschamps, ben, moin, ankor li tien Dimitri Payet. Ankor li tien Dimitri Payet. Li fé lérèr. Mé li koné. Li fé lérèr. Ouais. É marmay, in kréol. Parske sé in kréol. Ouais. Si té in Antiyé, bèl zorèy, lès alé. Ouais. Ou tir alé. Eh, ma pa di Didier Deschamps lé rasis, moin, hein. Ouais. Mé tir pa Dimitri Payet. Ou mèt in Antiyé. A shak match, ouais, 89e, 90e, 91e, li fé la diférans. Sé la son kor i mont. Ah. Kom moin, kan mi boir, la mon kor i mont. Ah ouais. Dimitri, parèy. Li la fé bon Coupe d'Europe. É li la fé sak i falé fèr. Ouais. Falé pa tir ali ditou. Kont Portugal, ou tir in boug kom Dimitri. Ou mèt in ot zouèr. Pa dakor. Ah, lérèr, li fé, hein. Pou moin, sé lérèr. San konté ke Dimitri Payet fé parti de lékip éropéèn. Li égzis pa ankor lékip éropéèn, mé li fé parti. Li fé parti. Voilà. É la, dé gran klub, gran klub i apèl ali. É Dimitri, bone vakans La Rényon, hein. Lé bon, alor. Ben, sé Kanal Austral ou la. Lé bon, alor, OK. Alé, Calix, sé bon, alor ? Ah, ben, Jean-Claude, ou mèm, si... Ah, lé bon. Karamélizé, hein ? Karamélizé. Ah, ouais. Karamèl. Malboro, vien voir sa. Lé bon, néna lé zafèr, hein ? Marmit i koz, ba ou antann li, marmit i koz, vien voir sa, vien voir sa. Anou vid. Ah, ou tien sa, ou ral, ral dan lo plato. Eh, mi tinn do fé. Tinn do fé, ou la trouv lo bouton ? Ben, lo bouton. Hein, bouton, pa kouvèrtir, bouton, boushon. Sa, ti vé in ti pé la sos, nou nora in ti pé la sos pou zot, hein ? Oui, ben, nou néna la sos, tout. Voilà. De la vaniy, la, i lèv. De la vaniy, ba, ah oui. Bon ti lodèr la vaniy, la, hein ? Èk zanana, trans mélanzé. Ah bon. Joël Vin, la, fé ti morso la. Ouais, fé in ti koukou, non. Numéro, ah, mésyé Joël Vin, koman li té Bangkok, la anvoy amoin in ti mésaz, I love Bangkok, la suiv amoin si mon Facebook. Mésyé Joël Vin, ou lé konmsa, mi aprési aou, mi voudré shant in morso èk ou. Si ti retourn laba, sak moin lé né, moin lé fatigé, fèrm lé zié pou maziné. Koman moin parti Bangkok, moin pa fèrm lé zié, moin pa maziné, moin la péyé, moin parti, lé konmsa. Lé parti, lé gars, Thaïlande, Bangkok, lé very good, very good. So good. OK, alor. Bon, ben, nou sa pas a tab, nou, la. Ah ouais, avèk le chef-d'œuvre de Calix. Épi, in ti koukou, mésyé Vinsay, ke lé mor, nou la apri isi. Ouais. Sé in vié patrimoine La Rényon, séga, akordéon, la bèrs anou kan nou té pti. Dayèr, in kou li mèm, lané pasé, si Kanal Austral, li la fé in ti romark dési nout séga, ke lo ritm la shanzé. Sa lé vré, parske lo son séga li té fé, lé pa parèy séga zordi. Ouais, ouais. É lo séga li fézé, sété lorizinal. Ben ouais. Sé konm zordi, di Maxime Labre lé mor, sé pa parske Maxime Labre, mé sété in ségatié La Rényon. Ouais, ouais. Kan nou parl Michel Almette, ma la pas la rout ankor, ni dan mon loto. Marc Tonis. Sa osi, sa La Rényon, sé... Koman i fé sa ? Marc Tonis. In kapas koté moin. Michel Almette la, Michel Almette la, li té pa for fransé. Mé li sort dé ti morso, lé bon, i fé rir in pé la gèl, hein. Si. Ouais, ben. Li lavé ziska in reggae, li. Hein ? Michel Almette lavé in reggae. Ah, ah, isi La Rényon, lé zan i ador le reggae. Oh la la, Bob Marley. Bon, é, Atoumane, nou sa manzé ? Alon manzé, é, lé pré, lé pa pré ? Lé pré, la, lé bon, la. Lé paré, pa paré ? Paré. Paré, pa paré ? Paré, la, lé bon. É la, kosa ou fé avèk in morso de pin, la ? Bin, mi mèt le pin kan mèm a tab parske konm néna ashar de tizak. Oui, é Francis, ou néna le ri, le ri. Hein ? Nou rod in ti vann, voilà, épi apré, néna le ashar de baba fig osi, té la. Mèt la. Voilà. Nou va romèt le pla dési. Bin, nou na tout sak i fo la, Malboro. Lé bon, nou pé manzé la, non ? Ah oui. Ah oui. Nou na le ton, nou na tout. La, sé le ashar de tizak. Voilà. É sa, ou ? Sa, sé koi ? Sa mèm, le bol ranvèrsé, le riyèt de tang. Sé le riyèt de tang. Voilà. Lé vré, i rosanm in riyèt. Bin, sé vréman riyèt, hein. An fèt, le riyèt de tang a la fransèz, mé solman, sinon, sé tang krazé. Tang miété. Miété, ékrazé. Tang krazé, koi. Krazé. Riyèt de tang. Riyèt de tang. Voilà, nou va gout ali, hein. Ok ? Riyèt de tang. Bon, mi kouv pou gard sho, hein. Mé bon, ok. Voilà. Lèr tardiv. Rose, merci beaucoup. Ah, ben, de rien. Hein ? Le rôti de sanglier, et puis surtout le petit carry crevette. Hein ? Oui. Par kont, tang, sé pa tro out zafèr. Non, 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 mi préfèr lès sa a mésyé ki koné myé. Ah, le spécialiste. Li na in méyèr min pou sa. Ah, li na la min pou sa, hein. Voilà. Li na la parol osi, parske kan li pas a la télé, la, li na dé zèksprésion, défoi, hein, ke sé vré ke tout le moun i èm aou dan la télé. Ou lé in pé le shoushou de la télé, hein. Akoz sa ? Lé vré, sa, Jean-Claude. Oui. Eh, ma lèv in kou, lèv in ti kou. Pou plis de rèspé. Hein. Bin, sé pa, mi koné pa. Kan mi ariv la, mi boir pa lalkol ditou, mi boir rienk dolo sitron. Non, nou ri pa, nou la, nou fé sanblan de rir. Voilà. É la parol i sort pou dir la vérité. Parske si la tèr, si nou di pa la vérité la, koman i fé ? La poin pèrsone i koriz azot. Oui. Nou lé la pou dir la vérité. Lé bon. É si Kanal Austral, nou gingn dir la vérité. Lé bon, alor. Zordi, moin lé kontan, nou, in ti réinion de fami. Nou fé in ti ropa, donk, zot va gouté, zot va manzé, zot va oir. Moin, ma té vé fé in ti omaz, Vincent, parske ma dans Claude Vincent, mésyé Claude Vincent. É ma dans avèk li Hôtel d'Europe, a lépok. É apré, Thierry Saint-Gabrien osi, mi fé in ti omaz, parske ma té son témoin mariaz. Dakor. Apré, la fami Kapay, Saint-Louis, toultan, banna i rogard Kanal Austral, téléfone amoin, ninport kèl èr, apèl amoin, té, lé ti lémision la, lé bien tout. Donk, koukou, koukou tout le moun. Épi, mi romèrsi Jean-Claude avèk nou la, parske san zot la, san zot la. Voilà. Eh, ousa ou gingn fé travay konmsa, mèt si la tab ? La poin, i égzis pa. La gran matin, mi atann kamisid pou kozé. Internet ziska an Amérik. Sé bien, sé bien. Non, sé in bone shoz. Mé apré, sé pa konm Kanal Austral. Parske n'oubli pa Télé Freedom a lépok. Boug té i dor pa, i fé bouyi kafé la nuit pou gard film Kout Pik. Sé sa la, ouais. Mé La Rényon, pétèt demoun té i èm sa. Mé sé pa sa nou roshèrsh. La, sé la kiltir, la mizik, lé zartis. Moin mèm, zordi, mi vien la. Mi vien la parske Jean-Claude, mon garson, é mi gingn éksprim amoin in pé dan la kuizine. Mé néna bonpé demoun i gingn éksprim azot. Zordi, nou la fé riyèt de tang. Kalis, bin, osi, sé in artis. Sa, sé, eh, dékouvèr in kou riyèt de tang la. Poukoi dékouvèr donk ? A Saint-Louis, banna i fé riyèt de tang. Sé pa le tang krazé, parske zot i di aou, kan zot i manz sa, zot i rosan pa la grès néna dan le tang. Zot i aval, apré, bon. Tang i donn pa kolèstérol, i donn pa la gout, non. Bon apéti tout le monde. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Bon apéti tout le monde. Bye bye. In ti pé shakinn, nou partaz. Malboro, bin la ou sava avèk in barkèt ? Ok, ou la vi sa, si sé pla anporté, shak foi ke la fini, i invit aou manzé, ou manz, ou ramèn in ti pé kaz. Sa, sé touzour isi mèm, sa. Sé Kanal Austral, é la touzour été konmsa, é va rèsté, mi pans. Ah, non, va rèsté. Va rèsté, sé marké pla anporté laba. Voilà, voilà. Mé pla anporté, atansion, may pa, la poin loro ladan, hein. La poin loro ditou, la. La poin loro ladan. Sé, ah non, sé pa pou lé sans-abri. Moin, mi lé sans-abri, donk, aswar, mi dor dan shomin trankil, voilà. Ah ouais. Bon, nou artrouv alor. SDF, i m'antann. Ouais. SDF. Jean-Claude, mèrsi. Lé bon, ok. É big up La Réunion, big up Kanal Austral, mèrsi Calix d'avoir di anou vien manzé zordi. Ouais. Excellent. É mèrsi mon fimié shoval. Épi, bin voilà, La Réunion, mi yèm azot, konm di Fred Dor, mi yèm azot tout. À bientôt. Malboro, i yèm azot La Réunion. É bon, allez, à bientôt. Mèrsi, Jean-Claude. On se retrouve la semaine prochaine, nous. Semaine prochaine. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.